Smishe Ray Mac Mánais. Agus is Mr. Joe Ó Dónaill. Agus támuid chun Lord le bhniu faoi na h-agallaimh bheirte agus na lúibíní mar dhéanann muid innéad. Tá daoine ann a deir gur mbeadh drama atá san h-agallaimh bheirte agus daoine eile a deir na ha. Níl is agam h-Chonnacht go tá fíor, ach is mai linne gréthe den h-agallaimh bheirte, gréthe den drámaíocht a úsáidjins na h-agallaimh bheirte. Mar hampla níl deuterbí ach go mbíonn muid ag aisteoireacht. Agus bíonn muid a brath go mór ar an chlór, agus ar an é le mothúchaine chuir trasna mar hampla. Ní bhíonn muid a bogu hart mór an. Agus ní úsáidjin muid farad staidse na réir. Ní chaitheann muid festas ar charbí seachas na gra éadí a chaitheann muid an tamar fad. Ach amháin nuair is ga rud éigean speisialta a chaithú, agus fiúin sin is leor nod. Mar hampla, in san h-agallaimh bheirte na mrámaí réalta, anuas ar na gra éadí a chaithmuid bhí bhéal or an bhéal bag mar a chaithú ban réalta agus ba leor sin le chur an iúl gomra mí réalta a bhí anan. Agus fadóhain bhí h-agallaimh bheirte agan dar teideal Róise Chrálí. Agus a ríist gra éadí a bhí oran a hamháin gur chaith Joe Wig fada catach blond. Agus ba leor sin mar nod gur ban a bhí an. Agus na mé bhí dóill. Nuair a bhín duine món h-agallaimh bheirte is character éagsúil a bhín an in de gra seachas Ray agus Joe. Characterí a bhín aféiseach go leor amantaí. Go minic bín duine gur ní geirí bheith granar agus an duine eile a geirí a bheith daríre. Nes, dar linne go mbíonn scéal san h-agallaimh bheirte táhaachta, agus dar nói tá tús an scéal aonanta táhaachta leis an suíomh a hacrú, agus is mai linne má hiaglanne charapí críoch láidir a bheith ogainn. An h-agallaimh bheirte mai bachor go bheiceú an locht féchanna an scéal ag forbairt os a ggóir ar an stáitse. Deanann me Iar-Chonnacht gcónaí an scéal a bheith forrast a leanstan. Nes, an seo agannis tá sampla bag de h-agallaimh bheirte a rinmid fadahain idir bancéir agus tuairisceoir atá ag lorg scoop, agus an san h-agallaimh bheirte seo deanann me den suíomh a hacrú láithreach sa chéad coppla versa. Is bancéir creasta onric mé nar ligda cent riamh gullar stré. Tá ma cheann ar an ECB sin bank san Norrap. Is léir gur tuairisceoir tú hain ó áit ó thuaí a bhád a géin leis an Donegal Democrat nó an News nó beidir an Dollop. Le ceannar bítha chu heiscí, a papar ceart atá siar an eiscí. As teir siad leom ná bhfuil ma heicnic ceart na ceardúil. Níor chur agalaú riamh na riire a chur bham, sar chearc, sar chéire ó ba bhráilm teachtar scoop le go mbeadh cáiliúil. Is mai linne casú bheith ar scéal an agalaú agus bíon casú nó gó, nó trí, nó beidir níos mó in ahan chun darglaid agalaú a rinmuid riú. Buineann an casú go hondúil le duine amháin a fáil an cionasfear ar an duine eile. I gcónaí bíon ábhar an teacht ina chráb spáirne adarin. Rud a chothíonn aonnas, agus sílan Virginia go bhfuil an taine seo ina ré hábhachtach I den h-agallaimh bheirte. Go minic sé an casú ar an scéal an réiteach ar an aonnas. Nuair a aon an underdog an lábhanúacht ar go minic in gconas don duine eile a bíon béanas ag an lucht féthan na gcónaí. Ag deirú an h-agallaimh lofa lífa, buileann fearr na gealaige lofa lífa sé sin an underdog. Buileann sé bob ar an chaintúir duais agus meallann sé le teacht ag an Oireachtas. Le castail le mrá dóiúil ó bhfuil gealaigh lofa lífa acu sin fásta. Bhfuil leat Joe. Ba bhhailm tríal a bhaintas sin. Meisic cogar an ngéalaigh bhin le spéir van jas na ghailge lofa lífa a deirú tá méid titim didich rí, is beimid beirt bhain póna rí, is beid tas a gléis de suas go dtína nuíana. Weis, ná fói tosa cosa féhara,
Bí tú féin agus bí ná dúirtha agus bí na mana ag gcithe as a lámh is dócha. Fechanis, nar a bhiú an obair. Tá gachró tobar a chríochnaí an tobar. Agus maidir leis an chreac seir, bé sé nócha. Nes, dar linne agus sílan muintir na Agallamh Beirte fad an rud céarna go bhfuil sáiríocht ar a chéile ionta táhaachta. Agus ans na Agallamh Beirte denan daoine sáiríocht ar bhealaí éagsúla. Anar go Agallamh Beirte is frídin glicas cante a dhéanann midíireacht an ceannas fearr eil ar a chéile. De gra ní dhéanann mid magú lom nó magú gan chúis ar a chéile a dhéanann midíireacht a gcónaí an magú a bheith cliste. Nuair a éireann leis an sílim go gorann se go mór leis an grán. Bín loch fechanna ag súil le grán sílim an Agallamh Beirte, agus déirinn go háirithe loch fechanna a bhí nóganne go mó díma árin da mó an Agallamh Beirte a bheith ogan mór a méh sé granar. Rinmid an Agallamh Beirte seo an caitheamh ag Oireachtas 2000 agus a cethar. Hartar an nám gur corú cosc ar caitheamh tabhac sa tithe taverne. San Agallamh Beirte seo tá fear amhain mise iné íri as na tátíní agus mé iné a bheith caitheamh a ré mihíl. Agus tá bacaile Ray díreach iné táiseacht ar na tátíní mar go rúte nach bhfuil se sásta ligin don na boicmhóra thuas a Átha Cliath inse dáisian go dindáile na híal a chatheamh. Sílam go bhfuil samplaí deasa den déimhríocht agus den imirtas focail san Agallamh seo. Hanna céala gom faoiarú a bhuisin le dia. Is a bhuilis na boicmhóra Átha Cliath. Chai mé bhua mé mar chatheamh sgan cuaí na dhé. Gan fiú catheamh in é caitheamh má heigeann tú mé. Well, chaith mé gcónaí mo chuid édig an dát. Agus chaith mé mo dhéanair. Agus corhúidil stout. Ná bí cathú nuas ormsa a chudram an chrosta. nó an é ihar an tair, bí an tos a caithú níos fásta. Is mai linne déirú versiochta tal leidir, agus cleisteocht agus severas cainte nó sin na rudí anan muid iirecht díorúirthu. Brahan na gréithe seo leig scríbhneoireachta, chummadóireacht. Agus is minic a hen muid siar a réist, agus a réist eile script nóir chodanidjin script, I géirí Jósú agus snasach ar. Cámuid a bheith go thumal an sásta leis an script, nó chur sásta agus a heaglann a bheith sola níoraíonn muid a ré ólam. Sna réalacha a gláir an Oireachtas, deirtar gur féidir an tAgallamh Beirte a bheith scríofa a bhilíocht nó a bros. A tá rithim agus rím tábhat a dúine sna cinna dhéanann muid. Nes agus a réist banan muid úsáid as an leathrán nó an réiming couplet mar a thugtar a méle. Agus coupleir one muid úsáid as an rán Carolina, nach bhfuil an áire ach an réiming couplet atá sinteamach. Ach an ceannas fearlann go mór na madaracht an uairain. Sin rithim ghéalach ón 7 atá fós beabach. Tá sampla den bhadaracht san Agallamh Beirte seo ina bhfuil fearr atá pósta ar Miss World, sin mise, ní Miss World, a fearr tá pósta ar Miss World, agus tá mise ar cuairt ar Joe atá na chóirleoir gréis. Ag deirú an Agallamh bualamsa Bob ar an chóirleoir gréis, agus tá sé sin sásta má bhain chéile Miss World ar a thuirt dí ar fiú deir seartainne ad sa héimsa ní hamháin le cead ach le bannacht an chóirleoire agus lena Mercedes nua agus lena charta vísa agus go Jamesa ag an Oireachtas don deir seartainne. Tá an Mercedes taobh muoi ó goma leisce las an crí bí cuarama tá na séchan deantas leathair, seo carta vísa, lein gan doubt, ní bheith tú gan ar fintí stout. Tá de bhain a deir tú nééis a fethe cethar. Well na néistí tosa chi. Ní dúirt mé ceir a bliain is fich, dúirt mé leat go rúsí ceir a scór. Miss World níide 58.
Fé gléasra bag jud a chluas wacht. Is bí cinse go méid a gléasra mar is cóir. Buin an locht féchanna sult as mí hiiscint an amantí. Má tan mí hiiscint sin granar agus cliste, agus nuair a higann an locht féchanna non-locht isteachta go dé tar siúil ar istáte agus nádigan ceandas na characterí mar ja. Nes a session garé seo so tá muidir go réit coppla facul na nes fan Lúibín. Ní chuir sé intas a bí ar a bhstáithe gur bé an difar a smó atá idir Lúibín agus Agallamh Beirte nó gneantar an Lúibín a cheáil agus gneantar an tAgallamh Beirte a airis nó a rac. Tá trachtareacht de rá a bhís na Lúibíní a dhéanann me duine, agus an taineisteach a bhín ar siúlagan na uaireanta rud bagatiíach beidir a rí curtha nó go minic bín midi gúsaid an gú leis na móthúchain a chuir trasna. Is minic go deir mo duine gur bed na Lúibíní is fearr a bhí nógan nó cin go díglaní anú seastar is státe agus na leabhas na pócaí agan. Difar eile idir an tAgallamh Beirte agus an Lúibín ná go mííon curtha sa Lúibín. Dígrá. Agus dar linne tá an tábhacht a baint leis an curtha sin. Is sé dar linn a ríist a umphríonn an Lúibín ar fad. Ní chlintearíon versa ach uairmhain, ach clintear an curtha, déith nuaire nó níos mó. Má bhíonn an curtha sin leidir agus cliste, bé daoine súil leis a nuair a cheoltar é, agus bíon muidine is súil I dro dhearmhain Lúibín, go méidir go méid an locht féhanna sásta teachtas deachlainn ar an curtha, rud a tharlaíonn má bhíonn sé leidir agus má bhíonn sé cliste. Ar an láb eile tá, má bhíonn an curtha lag, bé an Lúibín hain lag. Nuair a bhín me duine comú Lúibín sin chéad rud a dhéanann mid ná an téma a thacrú. An amantí scríbhann me dé ar áhar an teacht atá a méile phobal, agus an amantí eile bín Lúibíní ag an boníthe ar achtra saolaíach éigean. Mar hampla bairín hasanna ag teachtar cuairta Oireachtas na saona, nó bhí Lúibín eile gon faoi muintir na Gaeilge ar fad a gáil ar cuairt go Washington ag Trump in sa teach bain. Bín beidir cuairtú fun a bheith fórstainna fa chuine curtha. Ní fiú smuitiú ar versaí go dtí go bhfuil curtha leidir go bhfuil mid sásta leis. An sin nuair atá sin deanta is minic a hiag na versaí gasta go leor. Is mai linne díú ar glicas cainte agus Lúibín idir lábhógan. Mar hampla sa Lúibín seo faoi Donald Trump. Roinní muid fun an uairain Dónaill agus Mórag a cheol Altan. Bhí túsan uairain sin díoratha geart don Lúibín seo Dónaill dúdal daidildom mar a thugmaid ar. Na daoine bocht in Washington, ní aon siad mór an colata an. Ná bín boch na hiad cuirt tweets le fun, sé Dónaill dúdal daidildom, Dónaill sé Dónaill a tar a fáin, maidjin lagus a bín se tweetal fríd a háin. Sin am ghfuil versaíach bhrá láidir in sa curtha agus in sna versaí den Lúibín bairín an Oireachtas. Tá rint gaitiíochtaí an mar hampla bín midig dosa hálsa bhás agus chur lábha ar na cláidne a ríthan curtha. Seo aite bhfuil an taction, aite bhfuil an taisteachas, ó Landail banríon hasanna, gan chunne ag an Oireachtas. Tá choráníar me cheannar si agus caham mé mar finos, a bar go mór len bonnar si don dosa ar is seannos. Le mar ringe dú a dé, agus grim mar má choránín, má hosa gollar stréas mé a brú a má hánín. Ag org siar ar an Lúibín sin, tá rithim leidir ón, tá rithim leidir sa tún, agus tá rithim leidir ins na focail fásta, tan versaíocht leidir fós fiú más muid chéna tá rá seo. Ach tan rím brateán rud a chuidíon linne ní hamhain an rud a ólam ach solta bhain seos an rud. Sílam go bhfuil an siomh atá crothaí agan áféiseach agus gurán ar chumhaid, agus ní an dochar é an áféis a Lúibín. D'brig an ceann seo go maiith ag Oireachtas chahar na mart sa bhliain 2007,
Mar gro cainteón ag an am, fá rion hasna béidir a teachtar cuairt éireann ag an am. Mar sin, bhí an lúibín seo tráthúil ag an am. Agus is muoich an rud é an tráthúlacht le lúibín a bheith tairnteach don locht féhanna. Sin deacracht atá le cion atá tráthúil béidir nach martha sé. Tá grán dar linne ionta táhaachta sa lúibín. Ach ní gá go mó an grán síos tríd, ní gá go mó a hanna le bhir granar. Is minic a bhín me duine géirí éfacht lúibín a bheas ó na gcaitheamh a hagan ón locht féchanna. Ach is dóithín nach béis an slátóis is fearr, mar is minic go mó spéis mhór ag locht féchanna an lúibín agus go méid de géisteart go géir le ahan bhirsa agus nach méid a gcaitheamh os ard. Is dóithe má tá lúibín agus gcaitheamh an curtha cliste agus leidir go raibh sé síos go mbeidh. Is léir go gcaithfí téama a bheith ag lúibín. Agus tá sé tábhachtach dar linne go leantar an téama fríd síos, go glíonn tú leis an téama agus tú gáil síos fríd an lúibín. Ní híon bhaid bheith a gáil ar seachrán agus a ceol faoi rudaí éagsúla nach bhfuil ceangail ar bith átarthú. So tá téama leidir agus clí leis an téama tá sin tábhachtach. Cuidíonn sé go mór fásta, má bhíonn an chríoch soiléir, má bhíonn sé nádúrtha agus má bhíonn sé leidir. Is mai linne nuair a timidí deanú lúibín go bhfuil comar an thuasar is státe go bhfuil midí comú an lúibín ar an tart. Ní bhíon de bra ach bhuair an tunne bhín rahar bíogain nuair a dhéanam hen ná Ray dearamad das na faclia. Ach nuair a bhíon an chomas ar lúibín, sílim go goranse go mór le éfacht an lúibín. Dar nói mar a higann sibh go maiid ní gá go mó gúbin ag na lúibínearí. Cén fá a dogtar lúibín ar an alín arsa tradiisiúnta seo? Well, banan sé le lúib nó ceangal nó athrá a bheith hon idir bhirsa agus curtha. Mar hampla sa lúibín seo, atá site in áras an uachtarán ar an ihe inniad de Mary Robinson a bheith in sealabathe mar uachtarán. Tá an lúib nó an ceangal nó an tathrá tá sé soiléir idir an bhirsa agus an curtha. Bhí partíí Mary Robinson son a bhí crack agus sprí, bhí Mary nádal go ciúin le gach duine. Dí gar tríal sin rodal dom dé. Rodal dom dodal dom dodal dom rodal dom dodal dom dé. Bhí Mary nádal go ciúin le gach duine. Dí gar all sí an rodal dom dé. Seo blasú eile de lúibín den seort sin. Lúibín a bhí faoi monarchan Viagra a bhí ag scíliú Viagra isteach sa chóras isce mar ja. Ach an sa lúibín seo a sé an líne deirí a bháin a bhín an sa curtha a ríis. Gaitsinal a chumradí, chuile me scéalach ar pirabam a chrí, go bhfuil iscin na tíre seo trúile hí ag monarcha Viagra. Páleach na tíre marú le spéis, a rud a bhain sin cuasaí gréis, sin an leatha ferans gan duine sa bhreis, sin an troblad le Viagra. A tóra lóra, tiddly idle diddle do, tóra lóra, sin an troblad le Viagra. Tá bhirteoganne a goldan na lúibíní agus don na h-agallaimh bhirte le fada an lá. Tamil fada. 5 bliana is fiche. 5 bliana is tríocha in é sé gréite. Bhí me se rang go sé nar a haisiid. Bhí muid an óg nar a haisiid. Sin téan chúis na réire ggóilmuid fósacáil don na rudí seo ná go bhaineann muid sult ar dóíasta. Tá obair agus dua ar stáithe le lúibín a ólam agus a chleachtú agus obair mhór le lúibín a scríú. Ach mar a bhainn se lom sa scarpaí tá bheith se inta dalí an séú a einmid as tú a bhfuilú.
Aon tíam go thomlan leat. Tásúla go muis go bhfuil léargas de thuairt ógah ar na hagalamh bheirte agus ar na lúibíní mar a bhíonn siad ógan héin. Gur míle maithagah. Gur maithagah.